Yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ha ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha tcuh ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le nyi kuiˬ nyi cawˇ ve awˬ ha teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ loꞈ-e loˬ. Awˬ lawn k'o, luˬ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, k'ehˬ jaˇ leh yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ k'oˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yaꞈ k'aw yehˬ miˉ hpeꞈ lehˬ, maˇ k'oˍ leh yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw kaꞈ a tcuhˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ moˍ lonˉ a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ leh juˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chaw yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ leh juˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yaꞈ k'aw ceh lo gaˬ la htaˇ, yawˇ huˉ taˍ leh dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ awˬ ve lehˬ k'oˍ ve yaꞈ k'aw laꞈ mehˍ paˉ ve teˇ caˆ htaꞈ k'ai ve pa taw, yawˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ lehˬ laꞈ sha paˉ ve teˇ caˆ, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh juˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw chi ve lehˬ, maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw, k'ai haˍ jaˇ ve, maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Juˇ loꞈ-e ve chaw kaꞈ a tcuhˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ tcuh ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ maˇ k'oˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo juˇ loꞈ-e ve yoˬ. Maˇ k'oˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo juˇ loꞈ-e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ k'oˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh juˇ k'ai chehˇ htaˇ, ha kuiˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve naˬ ve gawˬ ve caˇ nyi lawˇ nyi ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve meuꞈ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui a shaꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve meuꞈ ve kaˆ ve haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ tcuh ve teˇ g'aˇ lehˬ, k'awꞈ juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'oˍ ve yaꞈ k'aw laꞈ sha paˉ ve teˇ caˆ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ k'awꞈ cawˬ taˍ laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ anˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo yawˇ g'a mawˬ ve k'o, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ leh k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ ceh cawˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ tcuh beuꞈ yawˇ juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ anˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ oˇ kaˬ lo huˉ leh nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ laˬ leh, yaꞈ k'aw maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ awˬ hk'aw lo, laꞈ mehˍ paˉ ve teˇ caˆ awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ g'aˇ le le juˇ loꞈ-e ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ lehˬ, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ laꞈ mehˍ paˉ ve teˇ caˆ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ juˇ loꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ anˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te yawˇ hui G'uiˬsha ve a loˍ yaꞈ k'aw htaꞈ suhˍ ve le tehꞈ, yawˇ huˉ taˍ leh dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aw hk'aw ve teˇ caˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a juˇ cawˇ ve htaꞈ yawˇ nyi mawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw leh k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ k'awꞈ cawˬ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'aˇ va ve Hkriꞈ yaˇ leh, Liꞈ hpu htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ g'aˇ va ve Hkriꞈ yaˇ nyiˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ mehˍ paˉ ve teˇ caˆ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sha paˉ lo teˇ caˆ loꞈ-e ve yaꞈ k'aw lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ tcuh ve lehˬ, laꞈ sha paˉ ve teˇ caˆ lo juˇ loꞈ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Awˬ ha hpu ve yawˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ leh, juˇ k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw chi ve awˬ hk'aw lo hk'a juˇ loꞈ e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ leh, ha kuiˬ hk'aˬ hk'e ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo haˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai leh, awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve, ga piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha yawˇ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai tuˬ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Laꞈ mehˍ paˉ lo juˇ toˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sha paˉ lo juˇ k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ tcuh ve teˇ g'aˇ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo shu nyi leh maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ nyi mawˬ g'a ve yoˬ. Shu maˇ suhˍ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ suhˍ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, loˍ ve teˇ ceuˬ le le, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ te leh maˇ shiˍ gaˬ ve, maˇ mawˬ gaˬ ve, dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ, hpeuꞈ maˍ piˇ leh, k'aoˍ maˍ piˇ leh, dawˇ hk'aˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaˇ paˍ tcuh ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ k'awꞈ juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, juˇ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve aˬ ma le, yawˇ maˇ na g'a. Yawˇ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ shiˍ la ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve meuꞈ ve kaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve, neˇ haiˬ te luˬ piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh yaˇ paˍ tcuh ve lehˬ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Awˬ ha hpu ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh Awˬ ha hpu htaꞈ chaw te daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve neˇ haiˬ teˇ hpaˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, kanˇ paˆ teˇ hpaˍ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ kuiˬ teˇ ceuˬ le le lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui lehˬ kanˇ paˆ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ htaꞈ g'a leh neˇ haiˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ leh, yawˇ htaꞈ teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ ha ehˉ htaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ ha ehˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ, กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม follow te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Aˍmenˍ.